So yeah, as a freelance ከመስራት you have started creating jobs for other creatives as well. So my first question is number one, how do you sustain your business? ቢዝነሳችሁ እንዴት ነው እንዲቆይ የምታረጉት? እንዴት 10 አመት ኖራችሁ ሳትከስሩ or fail ሳታረጉ? ያው ሰው ማያውቀው ብዙ ፌሊየሮች ነበሩ ውስጥ ስለዚህ በውጪ like in general ፌል ባናደርግም ግን we had to learn ብዙ ኤክስፒሪየንሶችን መጀመሪያው ምንድነው ክሬቲቭ ቢዝነስ ውስጥ መስራትና ለክሬቲቭ ቢዝነሱን ደግሞ ማሳደግ ሁለት የተለያዩ ነገሮች ናቸው which is 3 ወይም 4 አመት ሲሆን መጀመሪያ እንደተቀጣሪ ሲሰራ ደግሞ ያ ነገር ዩቲዩን እንዴት ነው የሚያሳድገው ሲባል አንድ አይነት ስራ 4-5 ሰው እንዲሰራ ሳይሆን ስፔሻላይዝ የሚያደርጉበት ቦታ ላይ መጀመሪያ ስፔሻላይዝ ማድረግ ስላለባቸው ዲፓርትመንት መበተን ነበረበት ያንን ዲፓርትመንት በተንን which is በኦፕሬሽን በፋይናንስ በማርኬቲንግ በኤችአር ፕሮዳክሽን አድርገን በተን ነው ከዛ የተበተነው እንትን አድርገን ደግሞ እያንዳንዳችን ሪስፖንሲቢሊቲ ወስደን ማይልስቶን ተጠቅቶ ዴቨሎፕ ማድረግ ጀመርን ማለት ነው ሶ ሜንሽን ከምናደርጋቸው ነገሮች ውስጥ አንደኛው አሁን ስፔሻላይዜሽን ሆኖ ሁለተኛው አንደርስታንዲንግ ካሽ ፍሎውን አንደርስታንድ ማድረግ አለበት ክሬቲቭ ላይ ስንመጣ ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ያው እያንዳንዱ የምንሰራው ነገር ፌዝ አለው ፌዙ አፕሩቭ መደረግ አለበት አፕሩቭ የተደረገው ዲሊቨር መደረግ አለበት ሱ ዲሊቨር የሚደረገው ደግሞ ለክላይንት ወይም ለፐብሊክ ኦር ዋትኤቨር ኢት ኢዝ ጊዜ ይፈጃል እና ክፍያው ደግሞ በዛው ልክ የሚመጣበትን ታይም አንደርስታንድ አድርጎ ምን ያክል ኮስት አለን እንዴት ነው ኮስታችንን ሪዲዩስ የምናደርገውና ያለውን ገቢያችን ደግሞ የምንጨምረው የሚለው ነገር ኢትስ በጣም ኢምፖርታንት one of the things ከዚህ ጋር ተያይዞ ሪላይዝ ያደረግነው ጥሩ ስራ መስራት ብቻ ቢዝነሱን ሰስቴን አያደርግም you have to understand how businesses work and at the same time ደግሞ የክሬቲቭ ቢዝነስ ኔቸሩን አንደርስታንድ ማድረግ at the end of the day ሰርቪስ ቢዝነስ ነው ሰርቪስ ቢዝነስ ደግሞ ሰው ይፈልጋል ስለዚህ you have to continuously hire you have to continuously train you have to continuously mentor ውስጥ ያሉ ሰዎችን so that they can deliver a higher quality at the same time more efficient በሆነ manner ማለት ነው so the mindset where ጥሩ ስራ ስለምንሰራ ቢዝነስ መጀመር አለብን ጥሩ ቢዝነስ መስራት ስለምንችል ስለዚህ ካምፓኒውን እንክፈት ሁለት የተለያየ ማይንድሴት ነው so creative ሆኖ ቢዝነስ ለሚጀምሩ ሰዎች ሪኮመንድ ማድረገው with an open mind እና with a new eye managing a business understand ማድረግ አለባቸው specifically creative businessoችን ማለት ነው okay thank you very much do you want to add on it okay so as a creative business መጀመሪያው ያው ከክላይንቶች ነው የሚጀምረውና creative ሆነን ደግሞ ስንሰራ ያው ለክላይንቶቻችን ያለው ብዙ አመለካከቶች አሉ ቶሎሽ የሚሉ ክላይንቶች ቶሎሽ የማይሉ ክላይንቶች ስራ ማያሰሩም ክላይንቶች አሉና ያው ምንድነው ብዙ ጊዜ evil clients የሚባሉም አሉ so how do you choose your clients who do you work with and what kind of experiences can you share with us a good practice bad practice የምትሉት I think መጀመሪያ ሪላይዝ መደረግ ያለበት ብዙ ጊዜ ጀማሪዎችም እንደ ክሬቲቭ ሴክተር የሚያጠፉት ዛት ስራው እየተሰራ ያለው ለክላይንቱ ነው ማለትም ያው እኔ እንደተመቸኝ ወይም እንደተመቻቸው መስራት ሳይሆን ሰርቪስ ፕሮቫይድ ማድረግ ስለሆነ የመጀመሪያው I think important realization ያ ነው ስለዚህ whatever የሚሰራው ስራ it is for the client ግን እንደዛ ነው ሲባል ግን ከክላይንት ጋር ሪሌሽንሺፕም it has to be በሆነ መልኩ ፎርማላይዝ መደረግ አለበት እና ፎርማላይዝ ስልም ማለት ነው the nature of the engagement has to be clear in terms of ምንድነው ዴሊቨር የሚደረገው ስራ ማይልስቶኖቹ ምንድናቸው እንዴት ነው ኮሙኒኬት የሚደረገው ሪቪዥኖች እንዴት ነው የሚሰሩት አስተያየት ኮሜንት ሲመጣ እንዴት ነው ሃንድል የሚደረገው የሚሉት ነገሮች እንዳለ እንደዚህ ነገሮች ሁሉ ማተር ያደርጋሉ ሶ እነዚህ ነገሮች
ፎርማሊ ኮሚኒኬት ማድረግ እና ሃንድል ማድረግ ኢምፖርታንት ነው ኦብቪየስሊ ሲጀመር ሁሉ ጊዜ ነገሮች እንደዛ ነው ማለት አይደለም ግን ወደዛ ሙቭ ማድረግ አስፈላጊ ነው እሺ ቶ አንድ ስቴፕ ስፔሲፊክ ለሆነና ሶ አንድ የመጀመሪያ ሳይሆን አበሻ ቢራ የእናንተ ክላይንት ሆኖ እናንተ ለአበሻ ቢራ ኮንቴንት ፕሮዲዩስ አድርጋቸዋል ክሬቲቭ ሴክተሩ ላይ ደግሞ ቢራዎቹ አት ሳም ፖይንት ትልቁ ከፋዮቹ ነበሩ ሶ ከነሱ ጋር የነበራችሁ ኤክስፒሪየንስ አንደኛ ነገር እንደዚህ አይነት ትልቅ ካምፓኒ ጋር how did you get to work with them እንዴት ልትሰሩ አብራችሁ ቻላችሁ ሁለተኛ አንዳንድ ጊዜ ትልልቅ ቢዝነሶች ኦር ከትልልቅ ካምፓኒዎች ጋር መስራት ደግሞ ያው እነዚህ ሁለት ጥያቄዎች ናቸው መሬት ላይ እንደምናየው ነው is it as conducive as it so ሁለቱ ጥያቄ አንድ ላይ ሶ ሀበሻ እኛ ነበር ኮንታክት ያደረጉን ሶ እኛ እነሱን አፕሮች አድርገን ሳይሆን they reached out የሰራውን ስራ አይተው ሶ የት ነው ያዩት ኦንላይን ነበር ያዩት an element of word of mouth ነበረው ሶ በመና ሬኮመንድም ተደረገናል ግን ያው ኦንላይን ቬሪፋይ አድርገው ነው ኮንታክት ያደረጉን ሶ that is how we worked with them and now obviously it highlights the importance of you on a level of digital presence so that የሚሰራው ስራ obviously ሰው ማያው ከሆነ ክላይንት አትራክት የማድረግ ቻንሱ በጣም ዝቅተኛ ነው ግን and this was even 7 years ago so ያኔ ራሱ ኢምፖርታንስ ነበሩ so አሁን it's even more important. So that's more like your portfolio achachun aitao no was it on your website or was on our okay. Was on our website so በዛም አይተው ነው እንትን ያደረጉን so how was working with big businesses like so ያው የክሬቲቭ ስራው እንዳለ ነው ግን ከቢዝነስ ሳይድ like how did you manage finances ከነሱ ጋር what kind of ያው ፕሮሰስ ዶክዩሜንቴሽን ምናምን የመሳሰሉት ያ ትልቅ ካምፓኒ ስለሆነ ሶ ትልቅ ካምፓኒ ጋር መስራት there are good sides and there are bad sides good side ምንድነው ያው reputation wise ፖርትፎሊዮ ለማስተካከልም አሪፍ ኦፖርቹኒቲ ነው the bad side ደግሞ if you say yes to everything consume ተደርጎ ቢዝነሱ ወደ a sub department of that company መሆን ይጀምራልና ተከታሪ ተሆናለ almost so what we used to do was we were careful on taking on new projects new clients and አንድ client ደግሞ overly ብዙ ስራ ስላመጣ ብቻ አንሰራም which is we understand የኛን specialization እና ሁሉም ስራ ስለመጣ ይሰራል ማለት አይደለም እኛ ኤክስፐርቲሲያችን ያለን ኤክስፒሪየንስ እና ያለን ፋሲሊቲ ቲም all of that ማተር ያደርጋል ፕሮጀክቱን የምንቀበለውና ማንቀበለውና most of the time ነው የምንልባቸው እንትኖች ስራዎች ከኛ ስፔሻሊቲ ካለን ቲም ካለን ኤክስፒሪየንስ ውጪ የሆኑ ነገሮችን አንቀበልም even though ጥሩ ገንዘብ ይዞ ቢመጣም ለኛ ሎንግ ተርም ስቴዲ የሆነ ግሮዝ እንዳይኖረን ያደርጋል ምክንያቱም it kind of distorts ያለንን ሪትም እና ያለንን ሞመንተም on specific የቢዝነስ ማይልስቶን ማለት ነው so በተለይ በእኛ ካምፓኒ 25% በላይ አንድ ካምፓኒ ሬቪኒው እንዲኖረው አንፈልግም which is ቢቻል ከዛ በላይ ከሆነ on the company's well being መጥፎ የሆነ ኢምፓክት ያመጣል because ብዙ ስራ ይዞ ስለሚመጣ more or less የቢዝነሱ ኔቸሩን እንዲቀይር የሚያደርግ ሌቭል ኦፍ ኢንጌጅመንት ስለሚያመጣ ማለት ነው so እንደዛ እናደርጋለን ከዛ ውጪ ደግሞ ሁሉም ክላይንቶቻችን ደግሞ እንደዚህ ታዋቂ ክላይንቶች የሉንም which is there are clients just small business የሚኖራቸው medium size business የሚኖራቸው that we serve based on our specialty እና የነሱና የነዚህኞቹ ሚክስ ማድረግ ደግሞ more or less ለሎንግ ተርም ሰስቴን ያደርገናል ማለት ነው while keeping የራሳችንን ኤክስፐርቲስ ኢንቼክ አድርገንና የምንሰራው ነገር ደግሞ predictably በጉድ ኳሊቲ ዲሊቨሪ ያደረገን ማለት ነው እሺ thank you very much so የዛሬው ኮንቨርሴሽን can the creative sector be a good career path ለክሬቲቮችም ክሬቲቭ ላልሆኑትም አሁን ቅድም ሜንሽን እንዳደረከው
ቢዝነሳችን ዲፓርትመንታላይዝ አረግነው ስትለኝ የክሬቲቭ ሳይዱ ነበር የሚመስለኝ ግን all the management I mean all the business side ግን production side ደግሞ ራሱን የቻለ አንድ ኮምፖነንት ነው so with how many creatives and how many not creatives do you work with I think our creative department 12 I believe 12 permanent አሉን ግን permanent ያልሆኑ ኮንትራክቹዋል አብረው የሚሰሩ ፍሪላንሰሮች ከዛ በላይ ናቸው non creative የሆነ ዲፓርትመንት ደግሞ I believe we have 4 so that's on the finance on the HR and the administrative side ማለት ነው so how is it like you being creatives like managing creatives and non-creatives like what is the experience and as a career path how do you shape the path of different creatives ሁሉ ጊዜ creative ሆነው እንዲኖሩ ያ ሁሉ ጊዜ እንዲሆኑ ሳይሆን as long as they can stay in the sector so ስለ ክሬቲቭ እንትን ስናወራ ሁሌ የሚታሰበው ምንድነው የምንፈልገውን ነገር መስራት እንችላለን ግን ዳይሴክት አድርገን ስናየው ክሬቲቭ ስራ የተወሰነ ሌቭል ኦፍ ኤክስፐርቲስ እና ስኪል ሴት ያስፈልገዋል then there is the other side where you become 100% creative and በዛ ስኪል ሴት ደግሞ which is you have a good tool you have a good experience of using the tool now you select your team or what does your team look like ከስንት አይነት ክሬቲቭ ሴክተሮች ጋር አብራችሁ ትሰራላችሁ so እኛ ጋር we have a rule of interns so we always start with interns we have የራሳችን የሆነ ትሬኒንግ ካሪኩለም አለን based on that እንደገቡ ትሬን ያደርጋሉ ወደ ስራ ይገባሉ then የተወሰነ ስራ ከሰሩ በኋላ እንደገና ሌላ ሌቭል ትሬኒንግ ይወስዳሉ so ኮምፕሌክሲቲው ቀስ ያለ እየጨመረ while እየሰሩ አብረው ያድጋሉ ከካምፓኒው ጋር so እንደ እኛ we know ማን እንደሆነ which is we know exactly ምን አይነት ስኪል ሴቶች እንዳሉን ማርኬት ውስጥ ሬፑቴሽናችን ምን እንደሆነ እናውቀዋለን so we only develop በዛንተን as of now we have specialty level maximum ሲደርስ almost expertise level የሚደርሱ 9 ፓዞች አሉ 9 you know job descriptions job titles እነሱ ጋር ለመድረስ ደግሞ ሜን በሚባሉ 3 ሜን ስትሪሞች ይጀምሩና ስፔሻላይዝ ያደረጉ ወደ 9 ይደርሳል ማለት ነው so ስንሰራ ያው እንደሚኖረው የስራ አይነት we work with musicians we work with sketch artists photographers videographers game designers ሁሉም ጋር እንሰራለን but understanding የኛን ኤክስፐርቲስ እና ያው ሁሉንም ነገር ለማግበስበስ ምንም እንትን የለንም ምንም ፕላን የለንም we only do what we do ግን ከኛ ውጪ ሲሆን ደግሞ we collaborate with ሌሎች creative sector ውስጥ ያሉ ሰዎች to deliver ያ specific project require የሚያደርገውን ነገር so ያቀደም የፍሪላንስ ኢትዮጵያ የሚለውን ፕላትፎርም ላምጣውና so ፍሪላንስ ኢትዮጵያ ለክሬቲቮችም ይሁን እንጂ አጀማመሩ አሁን ብዙ የተለያዩ ሴክተሮችም ገብተውበታል አይደል how strong this is my final question ስለዚህ ሁለታችሁ ሪስፖንድ ታደርጉልኛላችሁ so how strong is the creative sector አሁን ለምሳሌ ያው 6 ኪሎ አዲስ አበባ የትምህርት ማዕከል ውስጥ ነው ያለነውና ለምሳሌ አካውንታንቶች they go to the banks lawyers ወደ ህግ ምናምን ነው የሚሄዱት ነው አግሪካልቸር ነው ብቻ ሁሉም በሞያው እንትን ይላል creative sector how strong is it to create career paths for other people that can join the creatives besides the creatives and besides the creatives ካላችሁ experience አንተ yeah I think it's important to realize that obviously sector is young it's not as developed as more developed የሆኑ አገሮች so there's a lot of room for improvement ግን even እንዳለ ደግሞ like stagnantም አይደለም so over time things improve ያደርጋሉ so there's reason to be optimistic
እና with that in mind ግን ፊቸሩ የሚመጣው ፊቸር እንዳለ ሆኖ አሁን ባለውም the creative sector is sufficient to have as a career path, not least of which that is going to grow, but even at present ያው እኛም ስላለን ቢት we can say that it can be a career path. with advent of ይሄ ዲጂታል ኤጅ ላይ ስለሆነ አብዛኛው ስልክ ይጠቀማል። ስልክ ሲጠቀም ኮንቴንት ነው የሚያየው። ያ ኮንቴንት ደግሞ it's killing the traditional media እና አብዛኛው ሰው ወደ ምንድነው ፍሪላንስም በአማቹር ኮንቴንት ክሬተር የሆነ ነው። so ሴክተሩ it has a good potential ግን at the same time a downside to it, which is anyone can get whatever content they want and they can get any curriculum, any learning material they want. ስለዚህ actually to be successful የግድ በደንብ ስራ ይፈልጋል, which is anyone can do anything right now እና ክሬቲቭ ሴክተር ውስጥ ኮምፒቲቲቭ ሆኖ ለመገኘት በጣም ብዙ ሃርድ ወርክ እና ብዙ ኮሚትመንት ይፈልጋል። ምክንያቱም everyone has the same access, which is the internet, and anyone can just create content and just show ያላቸው potential. So because of that competitive የሆነ ነው, which is the downside. ግን the good side ደግሞ if you know what you're doing, if you have the commitment, the grit and the hard work ካለ they can be successful in this creative sector, and it has a big potential because the digital market አሁን በደንብ ሁሉንም የሚዲያ ሳይድን ስለያዘው it is the next big thing. እሺ ክሬቲቭ ላልሆኑስ ለአካውንታንቶች it all comes back to what the current ያሉን ቻሌንጆች እና current ያሉን ኦፖርቹኒቲዎች ማየት። ምክንያቱም አሁን እዚህ ከተማ ላይ ለምሳሌ ለክሬቲቮች የሚሆን አካውንታንት የለም አንደርስታንድ የሚያደርግ። ሶ ለኛ ትልቁ ስትራግላችን የነበረው ለምሳሌ አካውንቲንግ የሚያውቅ ሰው ብለን ስንሄድ we had to understand accounting from our business perspective rather ማንም ሰው ያንን አንደርስታንዲንግ ስላልነበረው አካውንቲንግ ላይ ሆኖ ማለት ነው። ሶ ለነሱም ክሬቲቭ ሴክተር ውስጥ ምላልሆኑት the potentials are diverse አሁን እንደ በፊቱ በጣም የተወሰኑ ፕሮፌሽናልስ እና የተወሰኑ ኢንዱስትሪዎች አይደለም ያሉ በጣም ዳይቨርስ እና በጣም ብዛት ያላቸው ኢንዱስትሪዎች ስላሉ you can find yourself in any of them that interests you እና you're willing to have ያንን if you're willing to have that commitment successful መሆን ይቻላል ብዬ አስባለሁ። እጅግ በጣም ነው ማመሰግነው to share your extensive experiences in this short period. I hope you enjoyed the conversation. ስለዚህ መድረኩ ለእናንተ ልክፈትና ጥያቄዎች ካሏችሁ ጥያቄ ያለው እሺ እሺ ቅድም ስትል እንደነበረው ክሬቲቭ ነገር መስራትና ክሬቲቭ ነገሮች ሲሰሩ ማኔጅ ማድረግ የተለያየ ነው ሁለቱ። ሶ የናንተ ስራ ደግሞ የጀመረው ገና ሃይ ስኩል እያላችሁ ነበርና ስራውን ከመስራት ወደ ደግሞ ስራውን ማኔጅ ወደ ማድረግ ስትመጡና በዚህ ሌቭል ይሄ የተለያየ ማይልስቶን ያለው 10 አመት የቆየ ካምፓኒ እስኪሆን ድረስ ማኔጅ ለማድረግ መቻልን በመሃል ላይ ምን ረዳችሁ ወይም ደግሞ what helped you through all of this now to become the managers when the leaders of it? አንደኛው ጥያቄ እሱ ነው። ሁለተኛ ደግሞ when you own a business work life balance እንዴት ነው የሚሆነውና ምን ያህል ሰዓት ታጠፋላችሁ በቀን on your business and then ደግሞ on your life, if that makes sense? work life balance ምንድነው? so ማይልስቶኖቹን ካንድ ወደ አንድ ስንሄድ the most important thing is flexibility
ከዛ ውጪ ደግሞ ለርኒንግ ነው ኮንቲኒየስሊ ለርን የምናደርግ ከሆነና if we are flexible ላለን ኢንዱስትሪ ነው ያውቃለሁ ሳይሆን ብዙ ማላውቀው ነገር አለ በሚል አፕሮች ከሆነ there are lots of opportunities for making our lives and our business better so creative ስንሆን ትልቁ ችግሩ ምንድነው ራሳችንን እንደ creative እናይና ከዛ ሌንስ ውጪ መውጣት አንፈልግምና ያ ደግሞ ለቢዝነሱ በጣም ይጎዳዋል ምክንያቱም the business is built around the creative rather than the actual deliver መደረግ ያለበትን ሰርቪስ ሳይሆን ማለት ነው so what we thought was በዛ ጊዜ actually ይሄንን deliver ማድረግ ብንፈልግ what are the new ways that we can deliver it የሚለው flexibility እና every time ደግሞ asking the right questions and trying to have different solutions እና ከነሱ ጋር ኤክስፐሪመንት ማድረግ ነው ካንዱ ቦታ ወደ አንዱ ምንድነው ማይልስቶን እና ፌዞች እንድንሄድ ያደረገን ማለት ነው work life balance definition ቢነገረን ደስ ይለናል so work life balance I think as a business owner ያው እንደዛ segregate because obviously it's supposed to be a passion so በቀኑ ስንት ሰዓት ትሰራለህ ብትኝ I don't know depends on the day ግን I don't really try to track it መቆየት ካለብኝ ቆያለሁ በጊዜ መነሳት ካለብኝ እነሳለሁ so it's not really it's more about results and you know መድረስ ይፈልግበት ቦታ ጋር መድረስ ስለሆነ ማለት ነው ምንተኛው መናገር ይችላል ከዛ የተቀረው so I sleep around 6-7 hours so ያው የተወሰነ ቢቀናነስ 14 maybe just በህልሜ ምሰራለሁ ስለዚህ ያረሳት ሌላኛው ጥያቄ was ከክሪኤቲቭ ወደ managing creative process የሚለው ነው አይደል so I think ስሚንግ እንዳለው it's important to create a separation between ምንድነው deliver የሚደረገው versus ምንድነው ያው the creative ማድረግ የሚፈልገው ሁለት ነገሮች የተለያዩ ናቸው they are not the same ግን with regards to managing creative በሚለው sense obviously it requires understanding creative process ምንድነው የሚለው because I don't think it's just the creative management just the management in general you have to understand what you're trying to manage kaza which you can obviously understanding working with people understanding milestones understanding time and understanding the expectations deliver ለሚደረገው ነገር output ምንድነው የሚለው ነገር understand ማድረግ important ነው ግን obviously these things through time you know you learn አንድ ነገር and then you learn አንድ ነገር and now even managing itself has a learning path so በዛ eventually የሚመጣ ነገር እሺ ሰላም የኔ ጥያቄ እንትን ነው ክሪኤቲቭ ኢንተርፕራይዝ ወይም እነዚህ ኢንዱስትሪዎች እያደጉ ነው ተብሏል አሁን ደግሞ ላይክ የቴክ ኤጅ ላይ ኤአይዎች ምናምናዎች አሉ ለምሳሌ ሎጎ ዲዛይኒንግ ላይ አሁን ራሱ ሪሰንትሊ የሚመጡ አሉ ላይክ ክላይንቶቹ እነዚህ ሰዎች ጋር ምናም ከመምጣት ይልቅ ራሳቸው ጀነሬት ማድረግ ይችላሉ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ነገር ላይክ ኮንትራዲክት አያደርግም ወይ ጎዶም ኢንዱስትሪ I mean the AI debate ብዙ ልንጋበት እንችላለን ግን overall if the work you're doing በAI replace መደረግ የሚችል ከሆነ then ሲጀምር valuable አልነበረም ማለት ነው ግን that's not the case because obviously logo design ሲደረግ ያው logo shape-ን create ማድረግ እሺ እሱን የሆነ level AI automate ያደርጋል ግን logo ምን ይሁን strategy ምን ይሁን ሌላም ከምን ካምፓኒ ጋር ነው ኮምፒቲቲቭ ማርኬት ውስጥ ያለው ያ ካምፓኒ what's the cultural nuance ምንድነው የሚሳሰሉ ነገሮች እነዚህ ነገሮች are something a human understand ማድረግ ያለበት even AI እንኳን ቢሆን you still have to write something as a bare minimum ማለት ነውና ኢምፓክት የለውም አይደለም ኢምፓክት አለው እና I think the important takeaway is to focus less on technical skills and more on principles because technical ነገሮች ናቸው through time technology ያቀለለ eventually AI ደረጃ ጋር የሚደርሰው is technical ነገሮች ናቸው እንጂ exactly
the strategic partun exactly design philosophy የመሳሰሉ ነገሮች are very much dependent on case by case, so እነሱ are safe for now የሆነ ያላመቶች አሉ አይ ዝም ብሎ ደስ እንዲል ነው እንጂ we use AI ስለዚህ it's the difference is if you know what you're doing the AI can accelerate that so እኛ ፓይፕላይናችን ውስጥ ኦሬዲ ገብቷል እንጠቀምበታለን ግን the more you understand it and the more you learn it doesn't replace you it just helps you deliver things faster በፊት ፔይንቲንግ ስንሰራ የነበረው ዲጂታል አርት ብለን አሁን እያመጣ ነው በፊት ፊልም ስንቀርጽ የነበረው አኒሜሽን ምናምን እያደረገን እናመጣዋለን ግን at the end of the day still the human factor የሚወጣ ነገር አይደለም it just gets accelerated and technology makes it faster and still the same process ላይ AI እንትን ሪፕሌስ አድርጎ ሙሉ ኢንዱስትሪ ይጠፋል የሚል እንትን የለኝም and in reality ስለምናውቀው ነው ያው ብዙ ነገሮችን it gets it wrong AI እና on specific tasks ላይ ግን በጣም efficient ነው and we've been using it in our pipeline and it just makes us faster AI is your friend እዚህ ላይ ምንም አንድ ሐሳብ መጨመር ስለፈለኩኝ ነው መሆኑ አይቀርም ነበር one way or the other ግን also ደሞኛ we are strategically positioned መሳል የሚችል ሰው ጀነሬት የሚያደርገው ጥያቄና የመሳል የማይችል ሰው ጀነሬት የሚያደርገው ጥያቄ አንድ አይነት አይደለም perhaps ሊሞክሩት ይችላል አሁን ለምሳሌ by the way ሳይሞከር ቀርቶ አይደለም አንዳንድ ጊዜ እኛ ራሳችን እኛ 3 አይነት ክላይንት አለ አንደኛው ካቴጎሪ 70% ድረስ ፍሪደሙን የሚሰጡን አሉ ያው 30%ዎቹ ራሳቸው ስለሆኑ ማለት ነው ያው ዳይሬክሽን የሚያስቀምጡልን ሌላው 50-50 ነው እነሱም እንትን ይላሉ ሌላው ደግሞ 30% ብቻ እድሉን የሚሰጡ አሉ 70%ቱን እነሱ ናቸው የሚሰሩት እኛ በጣም የምንወዳቸው 30%ቱን ብቻ የሚሰጡን ነው ቶሎ አፕሩቭ ይደረጋል የሚወጣው ይወጣል ግን ስማችንን አናስቀምጥበትም እዛ ላይ ለምን እኛ አይደለም አይሰራ ነው ክላይንቶቹ ናቸው የሰሩት ስለዚህ somehow they are experimenting us as እንደውም አሁን ስም ኖራል AI ሆነ so ዲክቴት ያደርጉን ነበር ፖርትፎሊዮ ወርዚ ስራችን ደግሞ የሚሆነው እኛ ራሳችን ጀነሬት ያደረግነው ማለት ነው we use AI as well ግን we use it better than anybody else so logo create ማድረግ ከሆነ የተፈለገው logo create ሲያደርግ ቅድም ሜንሽን እንደተደረገው ከጀርባው የሚመጡት ጥያቄዎች በጠቅላላ ትክክለኛው ጥያቄ መጠየቅ የሚችለው እኛ ነን so ኮንትራዲክት ከማድረግ ይልቅ ኮምፕሊመንት ይደራረጋል እንደገናም ደግሞ እኛ ክሪኤቲቮች ደግሞ ስለሆነን ደግሞ we will understand how to do it better ስለዚህ ፈረሶች ቀርተው መኪና ሲመጣ መኪና መንዳት ቢችለው መጀመሪያ ፈረስ ሲጋልብ የነበረው ነው እንጂ ታች ቆሞ ፈረስ ሲሄድ የሚያየው ሰው መኪናም ሲሄድ ያው ነው ለነሱ ፈረስም መኪናም ያው it's just it so we're strategically positioned ብዬ አስባለሁ Thank you. The first question is communication line. I know communication በጣም ትልቅ ቦታ ይይዛል ቢዝነስ ላይ ምክንያቱም when you start a business you need someone who will ሊረዳ የሚችል አካባቢ ላይ ነው ማን ረዳችሁ እንደዚህ ክሬቲቭ ቢዝነስ ኤሪያችሁ ላይ ስትጀምሩ ቢዝነሳችሁን ከዛ ደግሞ ማን ሊረዳችሁ እንደሚችልስ እንዴት ለያችሁ ማለት የሆነ እንትን አለ አንዴ የሰማሁት ሚረዳህን ሰው ምታቀው ሚረዳህ ምትሰራው ስራ ላይ ያለን ሰው አይደንቲፋይ እና በሱ ላይ ሰክሰስፉል የሆነ ፐርሰን አይደንቲፋይ ወይ ደግሞ ካምፓኒ አይደንቲፋይ ስታደርግ ነው ሚል ነገር ሰምቼ ነበር አንድ እሱ ነው ሁለተኛ ደግሞ ፌሊየር ቢዝነስ ላይ አለ ግልጽ ነው ፌሊየር ሰው ያስደነግጣል ያው ካምፓኒም ያስበረግጋል እና ደግሞ the biggest thing is not the failure but how did you manage your failures when you encounter ታረጉ ፌሊየሩን ማለት ነው እዛ ሌላኛው ደግሞ ክላይንትስን በሚመለከት ነው ክላይንትስ
you know ኮምፒቲሽን እስካለ ድረስ ክላይንትስ ካሜን ጎ አንድ ክላይንት ይዘህ ላትቆይ ትችላለህ how do you keep your clients በቢዝነስህ ላይ how do you የሆነ ከሌሎቹ በልጠህ ለመገኘት የምታረጋው አካሄድ ምን አይነት ነው ክላይንቶችን ይዘህ ለመቆየት የሚለው ከዛ ኮምፒቲሽን ላይ as you know competition እንዳለ ሆኖ how do you deal with competition ዙሪያ ላይ ብዙ አይነት ክሬቲቭ እንትኖቹ አንድ አይነት ስራ ያላቸው አንድ አይነት ክሬቲቭ እንትን ላይ ያሉ ኢንዱስትሪዎች ብዙ ናቸው አንድ አይነት ክሬቲቭ ላይ ያሉ ኢንዱስትሪዎች ደግሞ ተመሳሳይ ስራ ሊሰሩ ይችላሉ ስለዚህ በልጦ ለመገኘት ኮምፒቲሽኑን ቢት ለማድረግ እንዴት ነው ዲል የምታደርጉት የሚለው ነው ከዛ በዛ እሺ አንደኛው ኮሚኒኬሽን ሁለተኛው ደግሞ ማን አገዛች ሰፖርት ሜካኒዝም okay so I think communication it's a broad topic generally ያው communication ከክላይንት ጋር ያለው አለ ኢንተርናል ያለው communication አለ so I think specifically slating on ያወራ እንደሆነ ማወቁ is a bit important ግን I'll just talk generally ባለው እንትን which is it is important but it's important to communicate exactly where you stand as a business or as an individual when communicating with a client or internally and also facilitate the client can say ያለው ነገር በደንብ communicate እንዲያደርጉ or your internal team member so it's a two-way road so it's important ያንን እንትን ማድረግ if it's specifically about how to do emails ምናምን ነገር ያው that's the kind of thing AI hopefully የሚያግዘን with regards to that kind of communication ግን ዋናው ነገር specifically understanding exactly what you want and understanding what the other party wants and kaza ለሚሄድ ይቻላል cuz I think ሁለተኛው ጥያቄ was about support right with regard about support I think yeah fortunately almost 10 years ago when we met seminars he had showed us a few things since we're fresh out of high school not much experience so there's things that he showed us about how the professional communication goes and that was very insightful and now fortunately so yeah I think yeah until ማለት how did you identify who to ask ማን መጠየቅ እንዳለበት ፍሬሽ ሆናችሁ ወጣችሁ ከ12 ግራጁዌት አድርጋችሁ እንደ ስቶሪያችሁ ከሆነ እና ኢትስ በጣም ከባድ ነገር አይደል ሰው መፈለግ ኤሪያ ላይ ያለ ሰው መፈለግና ቀርቦ ሊያዋራህ የሚችል ሰው መፈለጉ ከባድ ነው I mean I think the most important thing is like to not what you're looking for is information not so so you're looking for information so is one of the people can give you that information but not always or on tag information ደግሞ የተሟላ ላይሆን ይችላል ስለዚህ በዛ sense you have to be resourceful so exactly I'm not even sure how we met Semi I don't even remember again you find someone through someone if you're asking every person that you meet eventually the 5 degree ምናምን rule አለ is it 5 or 6 degrees which is you can meet anyone በሰው አድርገህ ያን ያልከርክ you can find anyone so it's important to just focus on what you're trying to find out and ሌላኛው ነገር ደግሞ also not give a lot of weight to information ይሄም ማለት ነው action is much more important than information so instead of trying to get a better idea or a better way of doing something just do it with what you know and then see how that goes and now if you make a mistake you learn from it ስህተትም እኮ information provide የሚያደርገው ስለዚህ it's important to not give an extreme amount of weight to information so same thing with books ከሆነ or ምናምን good to read them but not just reading them is not doing the business or not doing the thing you want to do but that sense it's important to
to be resourceful with information, but also to act on information more in a disciplined way, I think. Competition through clients ነው ወይስ? ያ ኮምፒቲሽን ያ አንድ አይነት ኤሪያ ላይ ያለው ካምፓኒዎች አሉ ክሬቲቭ ካምፓኒዎች ከነሱ ጋር ኮምፒት አድርጋ ክላይንቶችን ዊን ለማድረግ የምትሄድበት ወይ መጀመሪያ know yourself ማለት ቢዝነሱ ምንድነው what makes us special what makes us better what makes us competitive የሚለውን ነገር ከመጀመሪያው ማሰብ ይፈልጋል አንድ አይነት ስራ አንድ አይነት ኢንዱስትሪ ውስጥ አንድ አይነት ስኪል ሴት ይዞ መገኘት ኮምፒቲሽን just going to be the same grind ነው የሚሆነው በፕራይስ መወዳደር ግን if you look at the industry as a whole በጣም ብዙ ሆሎች አሉት that can be filled by specialize በሚያደርግ or ኳሊቲውን የተሻለ በሚሰራ or industry specific በሚሰራ መካከል በጣም ብዙ ኦፕኒንጎች አሉና rather than thinking that there is one industry think about the niche industries that have specific clients specific skill set እና specific experience መገኘት የሚችልባቸውን አይቶ በሱ መስራት ነው የኛም የነበረን ስትራቴጂ it was we know what we were there to deliver እሱን ደግሞ consistently deliver እያደረግን ነበረ ከዛ ውጭ ያለውን ነገር አብዛኛው ክላይንቱ ራሱ ኖቲስ ያደርገዋል the difference ምክንያቱም የተለየ ሰርቪስ እና ፕሮዳክት ይዞ የሚመጣ ኖቲሰብል ነው አንድ አይነት ይዞ የሚመጣ ግን it's just የፕራይስ ዲፈረንስ እንጂ ምንም ለኮምፒቲሽን በጣም ታፍ የሆነ ፕሌስ ውስጥ ይገባል ማለት ነው to add on የኮምፒቲሽኑ ኮምፖነንት አንድ ለመጨመርና so ኮምፒቲሽን የሚባለው ቢያንስ ለኛ ማለት ነው 50 60 ትልልቅ ኤጀንሲዎች ሲኖሩ ኮምፒት እናደርጋለን ግን for us opportunity በጣም ትልቅ ነው ድፎ ዳቦ አለ አይደል አሁን ድፎ ዳቦ ለበዓል ለምናምን እንግዳ ስለሚበዛ ተብሎ ነው አንዳንድ የሚጋገረው ለኛ it's like እንደ ግለሰብ እየኖርን or ላለ ነው ግን በጣም ትልቅ ነው ለምሳሌ ለሁለት ሰው ድፎ ዳቦ ለሶስት ሰው ድፎ ዳቦ እንደመጋገር ማለት ነው ኮምፒቲሽን የምንለው is እንደውም በብዛት ኮላቦሬሽኖች ናቸው ያሉት አብረናቸው ማንሰራቸው ክሬቲቮች አለ በርግጥ ኮምፒቲሽን ኤንትሪ ሌቭል ላይ ኮምፒቲሽን አለ because ሁሉም መስራት ስለሚችል ሁሉም መጀመር ስለሚችል ማጀማመር ላይ ኮምፒቲሽን ሊኖር ይችላል ግን 100 ሜትር ሩጫ አይደለም ማራቶን ነው so 10 አመት 15 አመት እያለን ስንሄድ ሰርቫይቭ እያደረግን ያለ ነው እውነት እርስ በራስ ኮምፒት እያደረግን ሳይሆን ኮላቦሬት እያደረግን ነውና አንዳንድ ጊዜ እኔ መስራት ማልችላቸው ስራዎች ስላሉ ከነስመኝና ከነማይጋ ኮላቦሬት እናደርጋለን አንዳንድ ጊዜ ሌላው መስራት የማይችለው ግን ይሄ ከሰፖርት ሜካኒዝሙ ጋር አንድ ላይ ደግሞ ይመጣል ከአርማዎች ጋር የተገናኘ ነው they just sent me a question on on messenger can we talk to you bro and I was like yeah sure why not የት እንገናኝ ፒያሳ okay so ፒያሳ ተገናኘን and they're like they want to open a business and then the rest is story መጠየቅ ነው በቃ ሌላ ምንም ሰፖርት ሜካኒዝም የለም ሁሉ ጊዜ የምንፈልገውን ሰፖርት መጠየቅ if when you are asking a question if the door is closed then you have to knock on the second door አለበለዚያ ልፋቱ ይበዛል እኛ በመንጀምርበት ጊዜ እኔ አሁን የኛ ሜንቶር የኔ ሜንቶር ያ ደስታ ማህደር ይባላል እሱ ባይኖር ኖሮ አሁን ያለንበት ደረጃ ላይ አንደርስም ግን ያልጠየቅነው እኔ እንጃ I don't remember what even ዋጋ ራሱ እንዴት እንደሚያስገባ የዋጋ ዝርዝር ሁላ ጠይቄዋለሁ እና whenever you ask you get the support until you know as much that's the case so yeah የመጨረሻ ጥያቄ ነበር መሰለኝ የመጨረሻ ካልሆነ ሌላ ኦፖርቹኒቲ ሌላ ጥያቄ መጠየቅ የሚፈልግ ሰው ካለ እነሱን ጠይቃቸውና ወደ አንተ እንመለስ ኦኬ አንድ ብቻ ነው ቻለ ፌሊየር ማኔጅ የሚደረግበትን ወይ ብቻ ዲጂ ማኔጅ ኦኬ ሶ አትጠይቅና አንድ ላይ ጨምረን እንሰራ ሰላም ዶክተር ሽዋን ሁለት ጥያቄ
recruitment በተመለከተ ነው። You said you use this intern rule. So how do you assess your major points or main points when you assess your interns? And how do you recruit የሚለው ነው። ሁለተኛው ግን forget expand የማድረግ ሀሳብ አላችሁ ወይ? እና ኦን በእኛ ኤክስፐርቲዝ ውስጥ ብቻ ነው ያለ ነው ብለህ ነበርና ግን ሊሚት ነው እንደ የናንተ አይነት ክሬቲቭ ኢንዱስትሪ ውስጥ ያለው የናንተ አይነት ክሬቲቪቲ እንትን ላይ ያላችሁ። እሺ ኦኬ ሶ አይ ቲንክ እሺ ፋይናንሻል ጋፕ አልገጠማችሁም ወይ? እንዴት ነው ፋይናንሻል ፕሮብለም ሲኖራችሁ እንዴት ነው በተለይ ይሄ ፋይናንሻል ሰፖርት በተለይ ለመጀመር ስታብሊሽ ለማድረግ ቢዝነስ እንዴት ነው ያደርጋችሁ? እሺ so do we start እሺ I think let me start from the recruitment የነበረች ጥያቄ. The first thing is before you even try to recruit መጀመሪያ you need to know what you want. ስለዚህ exactly you need to have a proper job description of what you're looking for. ካልሆነ ያው ኢቫሉዌት ማድረጊያ ሜካኒዝም ስለማይኖር ማለት ነው. That's the first thing. ሁለተኛ is to also understand that you're never going to find a perfect ideal የሆነ አይነት እንትን ኤግዚስት አያደርግም። ግን you just look for key የሚባሉ ኳሊቲዎች ለእኛ በዋነኝነት it's the willingness to learn. So more than technical skill we look for someone that's willing to learn, willing to take the time and the effort ለመማር besides demonstrate ከሚደረግ skill ውጪ ማለት ነውና so basically that's what we look for. Again, at the same time we also have a very clear expectation of like what we want. Recently የጀመርናቸው የትሬኒንግ ፕሮግራሞች ስላሉ እዛ ላይም we try to attract and see people that have potential. So that's the question on recruitment. The second question was on failure. Okay, failure. With regards to how to handle failure, I mean it's very broad question. So it's going to have a broad answer, which is you try to learn from it and go move forward. ብዙ ፌል ያደርጉ ፕሮጀክቶች አሉ, like big projects ፌል ያደርጋሉ ግን you know as long as you can move forward you try to take the lesson from it and then you continue. And then things fail in the middle of a project እየሄደ ያለ መሀል ላይ ፌል የሚያደርጋለ ከዛ you try to correct, you try to make it move. ግን at the very least ያው a failure ምንም ነገር ባይገኝበት at least a lesson ይገኝበታል at the very least. So you take that and then at least you're in a better position to go to the next one. So that's finances, access to finances. Established Nareg, okay. So established Nareg, we had 3 laptops, and that was what we used as a startup capital. I mean, at least the creative sector is not very capital intensive ለመጀመር. So በዛ ሴንስ ያው it's not a huge እንትን ከዛ በኋላ ያው ከሚሰራው ስራ ላይ you know ሳይክል ያደረገን ነው እንትን ስንል የነበረው። ግን ሜቢ ስምኝ እዚህ ጋር መጨመር ፈልገው ነገር ካለ አንድ ላፕቶፕ ነው አይ የቀረው የፐርሰናል ላፕቶፕ ነበረ። ክሬቲቭ ሴክተር is the easiest one እንደውም ካፒታል ኢንቴንሲቭ ስላልሆነ convincing one client and getting a down payment, then you have your startup capital. እንደ ሌላ ነገር ትልቅ ተገዝቶ የሚጀመር ነገር የለም። ያለን ላፕቶፕ ኮምፒውተር በቂ ነው። ሌላውን ነገር በኪራይም በምንም ተደርጎ ይሰራል። important thing is managing cash flow ያለን ኮስት እና ያለን ፕሮፊት እሱን ባላንስ አድርጎ መቆየት ነው እንጂ መጀመሪያ አካባቢ እንደውም በስታርታፕ ካፒታል ኦፍ 20 ሺህ ብር ነው ፒኤልሲውን ያቋቋም ነው። ያኔ ስናቋቁም ያው 4 ሺህ ብርኛ ነበር 16 ሺህ ብር ተበደርን በቃ ጀመርን። ሶ ምንም በዛ ለመጀመር ከገንዘቡ በላይ ከባዶ የነበረው ክላይንት ኮንቪንስ ማድረግና ክላይንት ማግኘት ነበረ።
እሱ ደግሞ ያው ፕራየር ቱ ዛት የነበሩን ኔትወርክ የነበርንበትና ስንሰራ የነበርንባቸው ኢንተርንሺፖች they helped us out በዛው ጉዳይ ስለዚህ መጀመሩ አልነበረም ከባዱ ፓርት ሰስቴን አድርጎ መቆየቱ ነበረ ምክንያቱም ያው ግሮዝ ላይ ሲመጣ ኢምፖርታንት ፓርቱ you need cash ለሱ so taxation is በጣም ትልቅ ኢሹ አንደርስታንዲንግ ደግሞ ምን አይነት ኮኔቴሽንስ እንዳላቸው ነገሮችን በትንሽ ካፒታል ሲጀመርና በትልቅ ካፒታል እሱን የራሱን የቻለ ሌላ ችግር ነበረ ሶ እነሱን ያው ዋን አት ታይም ሶልቭ ያደረግናቸው መተናል አሁንም it's not like we solved everything we just know አሁን ላለንበት እንዴት መደረስ እንደሚችል ነው እንጂ ከዚህ በኋላ ያለውንም still the same rule ነው የምንጠቀመው which is we experiment we're flexible we understand የኛን ስፔሻሊቲ እና እሱን ደግሞ ጥሩ ቫልዩ ያለበት ኢንዱስትሪ ላይ ሴል ለማድረግ እንሞክራለን አይ የለም እሱ ላይ የለም እሺ failure is the nature of any business it's a natural course of action ግን ምንድነው ዋናው ቁም ነገር are you going to fail and leave so frustration ድካሙ ሁሉ ነገር ሊኖር ይችላል ግን entry so ለፌሊየርም እንደገና ደግሞ ተመልሶ የሚያግዘን ደግሞ when you are in a creative sector entry level በጣም low ነው ስለዚህ you can come back with the minimum setup ለብዙ ቢዝነሶች entry level ትንሽ expensive ነው አሁን የክሬቲቭ ሴክተሩ ላይ entry level low ስለሆነ ነው ብዙዎች እንትን ያደርጉት so ያኔ አሁን እዚህ ሁሉም ሰው ሁላችንም እዚህ ደርሰን እዚህ ደረስ ነው እኛም ስንጀምር ኤምአይኤስ ስለሆነ ላይክ ማኔጅመንት ኢንፎርሜሽን ሲስተም ስለነበር የተመረቅ ነው ያኔ ኮምፒውተር ተገዝቶ ነበር በቤተሰብ ማለት ነው ስለ እሱም በመጀመር ነው እና አንድ ካላንደር ያው ስንጀምር በሁለት ካላንደር ነው ብያችሁ ነበር ሁለቱን ካላንደር ለመስራት የሆነ አንድ ወር ምናምን የፈጀብን ፎቶሾፕ ሴቭ ስትሉት በቃ በመሃል መብራት ከጠፋ እንደ አዲስ ነው እንደገና ደግሞ ዲዛይን የሚደረገው ሶ it was experience ወደ ኋላ ሄድ ብለን ስናየው ካሁን ካለንበት ቀላል ይመስላል ግን what has to be done so creative ሴክተሩ ከሌሎች ቢዝነስ ሴክተሮች ትልቅ ኦፖርቹኒቲ የሚፈጥረው ምንድነው ሌሎች ቢዝነሶችም ስናይ how small can you start የሚባለው ነገር ለብዙዎች ይከብዳቸዋል starting small የሚባለው ማለት ነው ግን in the creative sector you can just start as any በቃ as an individual so failure survive እንድናደርግ የሚረዳን አንደኛው እንትኑ it's even the nature of the business ግን failure ግድ ነው fail ካላደረጋችሁ check you are in your comfort zone ማለት ነው you're not even trying ማለት ነው so failure is one single component that makes you a business እሺ ሰዓት አለ አንድ ጥያቄ እናስተናግድ ቡና ስላለ ነው ሬዲ ነው ቡና ወይስ ቀዘቀዘ እሺ አንድ ጥያቄ እናስተናግድ እሺ ሁለት ጥያቄ እሺ ሶስት ጥያቄ ሶ አሁን አንድ 30 ደቂቃ or 15 እስከ 20 ደቂቃ ይኖረናል የዚህ አላማ ለምሳሌ ከኋላ ዮናታንም ይታየኛል ኔክስት ሴሽን ጆይን የሚያደርገን thank you for coming Yoni a very good friend እነዚህ ሰዎች are the people that have been in business for the past 10-15 years ስለዚህ ቡናም ሰዓት ስላለ ለሁሉም የሚጠቅም ጥያቄ አንድ ሁለት እናስተናግድና ወይ ከዛ በኋላ ደግሞ እንላለን ሶ ኔትወርክም እንድታደርጉ ነው እርስ በራሳችሁ ከነሱ ጋር እንድታወሩ ነውና let me just take two questions okay ከታ እሺ እነዚህ ነገሮች ማኔጅ ለማድረግ ያስቸገራችሁ ነገር እንደ ኤክስፒሪየንስ ልትነግሩን የምትችሉት ነገር አሁን እንደ ኤግዛምፕል ለማለት
የሆነ ዩኒቨርሲቲ ላይ እንደ ኤግዛምፕል ልንገራችሁ ዩኒቨርሲቲ ላይ ንብ እናረባለን ብለው ተገዛ ንብ 20 ምናምን ፍሬ ንብ ተገዛና ጓደኛዬ ነው ገዢው ራሱ ፐርቼዘሩ ከዛ እነዛ ንቦች በየትኛው ሰነድ ይወራረዱ የሚወራረድበት ሰነድ ጠፋ ገበሬ ላይ ነው የተገዙት ንቦቹ ከገበሬ ምን አይነት ሪሲት ነው ያመጣችሁት ተብሎ ልጁ ለማወራረድ በጣም ብዙ ተቸገረ እናንተ የክሪኤቲቭ ቢዝነስ ስለሆነ ጨረታ በመተወዳደሩበት ጊዜ ለመወዳደር አልተቸገራችሁም ወይስ ያገሪቱ